Vha khoro ya zwa dzithekhisi kha ḽino ya Santaco vha ri goloi dza phuraivethe dzine dza endedza vhagudiswa u ya na u vhuya zwikoloni a dzo ngo ḓiṅwalisa. Vha khoro iyi vha ri vha khou vhiledzwa nga tsireledzo ya vhana. Vha ri izwi zwi dovha hafhu zwa tsikeledza vhubindudzi kha miraḓo yavho. We agree that they must temporarily transport these kids to school because we don't want to disturb the kids. Vha dzigoloi dza phuraivethe dza u endedza vhagudiswa vha tshi ya zwikoloni vha ri a vho ngo tsireledzea. Vha ri madzangano a dzithekhisi a dzulela u vha tambudza na u vha thivhela dzinḓila ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Vha ri izwi zwi vhea vhutshilo havho na ha vhagudiswa kha khombo. Vho dovha hafhu vha thudzela kule zwa uri vho vha na thendelano na vha madzangano a dzithekhisi. Sifuna kuhlangana nabo nyalo itolo kude lesivumelane ngakho nethi bashiye ukuthi batobeka idate yokuthi thina nabo sihlangane sikhulume kude lokunye besikwati ukuthi kufuna sente njani. Angeke sithi sine date ukuthi lesivumelane sichubeke thina sithine sithathe i-decision yokuthi ngcene sichubeke silayishe. Vhane vha endedza vhagudiswa vha tshi ya zwikoloni vha khou ita khuwelelo kha muhasho wa vhuendi uri u dzhenelele. Vha muhasho uyu vunḓuni ḽa Mpumalanga a vho ngo wanala uri vha kone u bva mulomo.